Specialist la Karbi atum jirpo press reporter kedo-an atum aphansi pini abangke birta kepichot, lapen alangtum aphansi pini chingki chethan nang. Lapen alangtum aphan interaction lo, lapen ke neli ahin alam chepaklangji aphansi pini baita klarsa pen nangtum aphan laso pini tongsokot pen nangkehang alamthe abangke neli baita klarsa pen nangtum aphan pachini. Neli 1986 a-movement pensi neli ta movement along kedo do. Hemprek kehang aphrang phrang neli chini unde seta 1986 Karbi Anglong lapen NC Hills pangrum rapet pen isi pharo angkang along constitution a-rights, mate constitution along ketok Article 244A aputhak laso a-movement kecheng along pensi neli ta kacherapdun. Ko laso ahut kacherapdun pen neli methang mata penan kepho lapen kejok adolo, kesung ta dolo. Alamthe abangke lapu heno, neli laso tame Karbi lo kacharli asong, Karbi Student Association si neli halaso klemdunbom. Lapen Karbi Student Association along aphrang ke neli general member asonsi klemdunbom. Aphi 1986 a-movement ahut vangbom ahutsi vangbom vangbom pen isi Hemprek kehang asong ta songni ason dokoklo, isi abangke ASDC, Autonomous State Demand Committee, lapen isi abangke KASCOM lapen KANCHASCOM isivetlo. Halaso KANCHASCOM, KASCOM along kedodun abangke KARSA lapen ke Karbi Riso Dorbar lapen ke ASDC along kedo abangke KNC, KSA lapen ke ASDC. Asong ingtangrak pensi Hemprek kehang nangchesongbom vangbomlo. Aphi KASCOM, KANCHASCOM atum ta Karbi lo kacharli asong dodun nangji, student wing dodun nangji pu laso mathasi RKMS pu aphrang nangsenglo. RKMS pen nangsengdet pen aphi abangke KSA full fledged do nangji, KSA ke inglongpho lapen clear down. Kechengsi amahang apethek lake Gandhiram Timung lapen ke ilitum kachinghon nei amaiphu Karlitang, Pratap Chandra Tokbi, alangtum si amahang apethaklo. Laso apathek pen aphisi RKMS pen KSA full fledged do nangji pusi Borsing Rongphar akehai atum abangke, alanglitum abangke Bibison Ingti lo, alangtum ke KSA metheng tomsi ot thip dolo. Lapen ke ako RKMS pen kachelar thu Dongkamukam along, halaso abangke KSA full fledged nangsenglo, ad hoc committee nangsenglo. Laso ke Ratul Teron si maiphulo, Edward Bey si konchunbanglo general secretary. Laso aphi Diphu arongsopi along full fledged KSA inglongpho clear down. Laso senglo, lake amaiphu abangke Amarsing Tisso lo lapen ke general secretary abangke Bhuban Chandra Ronghang lo. Hu laso neli ta Central Committee along AGS chodunlo. Aphi abangke Sub Central amaiphu West Karbi Anglong aphrang ke Regional Committee pu kali, non ke Regional Committee pu seng. Halaso ke Sub Central pu West Karbi Anglong aphan ke. Halaso Sub Central along ke aphrang kechengsi ke Horen Tokbi, non ke DS, SP lo, halasi President. Laso aphi abangke nelisi Sub Central President lo. Lasi laso vangbom vangbom pen KSA abangke isi phli dolo seta pini arni anta KSA aphan pimrem repin lang. KSA aphan jok ta mehang thekthe lang, KSA aphan ka-condemn lapen KSA aphan kiputot. KSA ke non-political organization, KSA ke jok a-political party ta kali, KSA ke jok a-political army ta kali. Sita pini KSA aphan Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, neli SCM pule pini press meet kali, kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CEM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali, neli pini nanglitum aphan, neli nanglitum aphan kachohang abang ke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji, pini Karbi Anglong arat atum ta waita klarsa pen chini nangji, neli pini kehang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang, abang lo pu pensi neli pini nangtum aphan chohang. Ede pi apotlo ma neli pini theklonglo, ijur isi ke inut banghini atum pupo, Karbi Lo Kacharli Asong KSA aphan ke boycott nangji, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne, pini ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangnedet nangji lapen kedo-an amei along tame alangtum aphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini. Hithi ruibak aphrang pen neli pini an arjudun long social media along. Oko atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethek kere kachekrong J.I. Kathar, neli an antin ta political amei along neli alangliphan sorsa se lapen particular amen sunglor pen neli pupe. Pini asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan alangli pini kipu abang ke je Kidnapper Student Association pu ahin abang ke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kapimrem, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Anglong arlo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke song phli tame kidnapper asong kali, Karbi Lo Kacharli Asong ke lake student organization lapen ke Karbi Student Association alangli pini atimi ason rat amei pi along kaningje ke Karbi kali latum ke Kidnapper Student Association pu ahin ke neli abarim KSA keklemdun abang pu ahin ke neli condemn lo, lasonson amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilit ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke a-ot ave, atur ave, lapen alangli ke chelar nangji pusi neli waita klarsa pen nangtum aphan social media along pen neli kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi Lo Kacharli Asong aphan pini arni anta neli pimrem repin lang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta putot tepin lang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta pimrem relang. Lasi lason amonit aphan jongjung puno, sita asong aphan pu nangne. Mane jongjung aphan pudet, lale pine kalang, sita asong aphan. Laso abang ke neli pini Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason bang jok le puta neli labang ke neli digest un-e, lason majok aphan le Karbi Lo Kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang abarim ahin pensi alang press media hoi pen, dak paksa pen, lasi pinabik tame, neli mate, halaso nalama alang Karbi Lo Kacharli Asong aphan kapimrem along neli arjap ponji. Lapen neli nang pathano, J.I. Kathar, Karbi Lo Kacharli Asong, je asong inut banghini det kali. Karbi Lo Kacharli Asong, hala dak Pratap Chandra Tokbi, lapen ke Ganiram Timung akehai atum akarjong nangcherapdunji, lapen halatum akarjong non anta sining angsong along kedo kiri aksi dolang. Lapen ke non kedobom Karbi Lo Kacharli Asong kenan keklemdun abang lang. Lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangjongno, mane Tuliram Ronghang aphan jong-ikno, mane Amarsing Tisso aphan jong-ikno, mane Borsing Rongphar aphan jongjung amen pen jongno, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kidnapper Student Association pu abang ke asong amen pu abang ke dak pen Imran lo pu nanglitum aphan waidak rasam pen social media bai pen pachini. Lapen penap penap di jongsi Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan lason pimrem bom pulote konama pimrem amei meeting along ne SCM pule kedun kali, kedunji kali. Karbi Lo Kacharli Asong abarim keklem pon aba amonit inut pusi neta Karbi Lo Kacharli Asong kachinghon nei abangphu pusi neta haladak neli dunji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong along kedobom ahut movement klembom ahutsi Karbi Lo Kacharli Asong along Sub Central amei pu neli dobom ahutsi neli dobang kel along hatek chiklo jonni ra anisi neli klem dobom ahut. Lasi, J.I. Kathar asonson, Karbi Lo Kacharli Asong aphan kidnapper Student Association pu kapimrem abang ke neli digest ode, lapen waidak rasam pen neli challenge lo. Alangli nohok ma neli aphan challenge lo, neli alangliphan challenge. Penap nama alang kodak meeting along ma do, neli ta ajak kuti Karbi Lo Kacharli BJP aphan puno, RSS aphan puno, political party aphan puno, Team Karbi Anglong aphan puno, lapen council aphan pimrem lo, seta Karbi Lo Kacharli Asong aphan pimrem longle, neli waidak rasam pensi, langsung social media aphan. Ya, to, ya, to, kuning ilo, laso media, thuk kecheng pen full video pino, lasi, J.I. Kathar ta, J.I. Kathar asonson ke, Karbi akhei aphan kerangji abang kali. Karbi Lo, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi kapimrem amonit, lasi alangli ke Karbi Lo Kacharli a student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali. Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabonai, Karbi Lo Kacharli aphan kapimrem amonit asongja, songja pujari hok, hok ingtungte lapen alangli Shillong kabor-i ahut Karbi Lo Kacharli Asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot la alangli ta Karbi Lo Kacharli Asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako, mane sining leng thok ta amehang chero, amethang chero. Karbi Student Association masi aleng kapimrem, lasi laso video non hetsi neli theklong lang morning sam baji thom apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen aleng pen neli kangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J.I. Kathar det kali, anuttin aphan neli kerere Karbi Lo Kacharli Asong aphan. Lason kapimrem abang kuat kita ke, neli ke, ichu jeng na, neli klem klem, kerere kerere, waidak rasam pen nangtum press media along ta, neli kangrak, lapen ning ingting rasam pensi nangtum ta, laso media along ta kehang lapen ning kipu, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along. Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo nang ke, nang Karbi kali ma? Mo hen ne pulo ma. KSA aphansi ka-condemn. Kursing Timung komatlo? KSA aphan ka-condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klong pek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nangli arai tadi. KSA aphan ka-condemn amonit komatlo la? KSA atum nangkechokche. Kidnap pu kali mati. Kedamsi KSA atum neli social media kedam, ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevansi. KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anandin ta J.I. Kathar aphan neli laso counter pipepin lang, ningjejepin lang. Ako pini arni J.I. Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CM kemanbom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangputot, Flyover pinpu, flyover bi longle pinpu lo nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border. Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo. Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi ami Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo ka-eviction apot ke lapen Naga atum nangkedo illegal dak nangkacherai apot lake illegal PIL case pi. Neli halahai neli pachini media along ta neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam lo. Seta pini KSA aphan ka-condemn-ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi lo kacharli asong ke. KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chini ma. Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn dete laphan dahang namdelo. Nangli a-kidnap pusi pusi. Ningje ta barai reporter puta nang. Halatum alam nangli pu nang halatum along si akoi pilo pulo nang arju nang ma. Arju nang ma nang. Nangli arju nang ma nangli Biswanath kevang reporter ni nang chinile nang respect lo nangli tekan. Hala dak pini KSA aphan alang nang ka-condemn. Kursing Timung aphan nang arju do. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo. KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong pi apotsi pek nangne pu nang pulo. Karbi lo kacharli asong aphan. Lasi churi su cholong mun thiola pong pulo ke. Alangphan ta arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi apotsi la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan pi apotlo condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke klong nangpo. A video theklonglo pu nangji ta. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang jok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglo angtan kedo. Thekser reset. A political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma. Tuliram Terang hailo ma. Biren Singh Engti hailo ma. Khorsing Engti hailo ma. Joyram Engleng hailo ma. Sum Ronghang hailo ma. Horen Sing Bey hailo ma. Dorsing Ronghang hailo ma. Bidya Sing Engleng hailo ma. KSA atum aphan condemn nangji. KSA atum aphan klung nangji. KSA ke Kidnapper Student Association pu hailo ma. Amehang kethela. Latum ke non political organization. Rat ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Karbi lo kacharli asong hi dolo pulote non ason ASU atum le kangtang. Lapen ke Boro Student Union atum le kangtang ason. KSA ta jongsi, topli jongsi, isivet pen dolo pulote anso sengtangji. Lapen political party atum, anuttin a political party kami, Karbi lo kacharli asong aphan ke kaphere ani aklong si kaphereji, lapen ke Karbi lo kacharli asong aphan akaprek kaprek a political party kedo-an tame jat asai angdeng le alangtum pu ba ningjelo pusitame kaphere abangke doji. Lasi lapen neli kachiningri abangke nangtum media ahoi, Karbi Lo Kacharli Asong KSA la ro phli dokoklo nonke, isivet jongsi chinghum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Team Karbi Anglong ahin pen tame kurvangthu pajirji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong phli jongsi chinghum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum kopi pima keklemji asai angdeng an tame mate kachingrumji laso asai angdeng keklem ponji an tame neli ahin pen alang kacherap kachetudunji aphansi neli ning aklong pen nangtum aphan pachinilo, tangdak pen. Lapen chinghum vek nangji pusi neli ahin pen ke nangtum social media ahoi pen chiningri nang. Chini dolang na. Neli ta